Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Fahim Ikram bertemu dalam M-Star. Baiklah, sepanjang minggu ini sensasi dengan video Niloufar hijab raya kempen 2017. This is the day that I fell in love with you. It's true when people say that love happens when you least expect it. Ia boleh datang tanpa isyarat, tanpa kata. Thank you for coming, guys. Most welcome. So happy to be here. Untuk membuka bicara kita hari ini, Niloufar, you individu yang mengeluarkan konsep dan idea untuk video ini. Mungkin boleh ceritakan di sebalik cerita story video ini sendiri. Kalau dia ada kesinambungan sikit daripada tahun lepas punya kempen. Masih lagi tentang cinta, masih lagi tentang harapan. Cuma apa yang special tahun ni, dia ada sentuhan peribadi saya. Saya open up a bit about my personal life dalam video tu. Jadi orang boleh relate. Dan saya cuba kekalkan jalan ceritanya supaya orang kat luar sana yang lalui benda yang sama dengan saya, dia boleh macam terasa, alamak, I pun lalu benda yang sama juga. I can feel you, I can relate to this, you know. Keterbukaan you menyampaikan kehidupan you di dalam video ini, adakah itu untuk menjawab segala persoalan orang selama ini? Dia bukan untuk menjawab juga. Dia macam sebagai satu luahan je. I baca bila orang cakap, bila dah keluar orang kata, oh, Loufar ni manusia bahasa juga. Oh, dia ada perasaan juga. Kesiannya dia lalui benda yang sama. Diorang ingat I ni kebal kot. Diorang ingat I macam tak rasa kecewa, tak rasa always happy and always okay. Sebenarnya di sebalik itu, saya pun lalui benda yang sama seperti mereka di luar sana. Ada rasa kecewa, ada rasa happy, ada rasa marah dan sebagainya lah. Soalan kepada Mila, kelahiran Malaysia, menetap di Jakarta sekarang ini, dan diberi peluang oleh pihak pengurusan Niloufar untuk muncul dalam video Niloufar ini. Perasaan ini sendiri bagaimana agaknya? Ya, tentu saya sangat bersyukur karena ini kan kempennya besar juga kan, dan saya juga benar-benar nggak nyangka bisa impactnya sebesar ini gitu. Sama teman-teman Indonesia, saya pada suruh mereka nonton juga karena kan saking saya suka secara pribadi juga sama video itu. Setakat ini impact video ini terhadap diri you bagaimana agaknya? Adakah you tahu populariti Niloufar di Malaysia? Impactnya ke saya sebenarnya? Yes. Jadi lagu hari-hari tengah mandi nyanyi lagu ni. Fans I jadi ikut-ikut you juga. So you mencuri fans Niloufar? Oh, tak ada lah. Diorang pun nak tahu dengan lebih lah siapa Mila dan you know. Niloufar bagaimana memilih Mila sebagai lelaki jejaka yang ingin ditampilkan dalam video itu sendiri? Proses agak senang, very smooth. Saya cuma kriteria saya nak orang yang sangat-sangat handsome. Dan bila mereka kemukakan, okay, Mila kan, saya cakap, okay, lock. Tak ada choice kedua, tak ada choice ketiga, right away, like, okay, Mila. Dan kebetulan dia pun free, so kita orang macam okay. Scene bermain futsal dan juga makanan segera di dalam video itu menimbulkan pelbagai komen netizen. Scene lain tak ada? Banyak lagi, tapi scene dua scene itu yang orang tahu mungkin cerita Loufar sebelum ini. Apa komen Loufar agaknya? Saya kenapa? Dari awal lagi saya memang dah prepare for this. The moment saya pilih untuk open up melalui video ini, saya tahu mereka akan tanya 1001 soalan tentang apa yang saya luahkan. Serahkan kepada mereka semua untuk nyatakanlah masalah anda. Diorang cakap, oh, ini relate dengan ini relate dengan itu. Sebab memang diorang ada hak untuk menilai pun sebenarnya. Jadi ramai pula yang menyatakan Loufar sebenarnya mereveal segalanya, merendahkan taklah segalanya. Baru 10 minit. Sikit-sikit je tu. Jadi adakah itu benar atau tidak, Loufar? Saya boleh katakan apa yang saya kongsikan tu memang ada kena dengan kisah peribadi saya. Tak, not lah 100%. Tapi adalah, dan banyak benda yang tersirat di sebalik setiap scene. Saya tak bagi macam dengan jelas dan nyata. Saya bagi, okay, scene terakhir tu, ending scene tu, kenapa jadi macam tu? Sebab ada halangan yang mungkin kita tak dapat bersama. Walaupun you love each other or whatnot, but then there's something else that you cannot solve at that moment and you have to let them go, whatever. Saya suka baca komen-komen yang mana diorang buat their own assumption and review. Dan saya happy sebab diorang boleh berfikiran sejauh itu, because that's what I want them to achieve. Sebab banyak benda yang saya tak bagi 100% but tersirat. Mila pula, bagaimana keselesaan you berlakon dengan Loufar? So far sih nggak ada masalah sama sekali ya. Dari pertama kita ketemu juga mungkin agak janggal ya, karena kan sebelumnya belum pernah tahu, belum pernah saling kenal. Tapi on the first day pas kenalan kayaknya bisa sih, aku feeling ngerasa pasti bisa gitu kan. Nah, at the end turn out to be good semuanya. Dia malu-malu lah Mula-mula lah. Ya, sekarang ini kan. Dia malam-malam, lepas tu I cuba bagi dia selesa, you know. I yang mainkan peranan untuk make him feel comfortable. Ada beberapa portal yang telah mengeluarkan story, mengeluarkan cerita anda berdua ini dah sampai satu tahap selesa. Tak mungkin ada akan lah. bercinta. Adalah, kita sebatas teman kerja aja. Mila pun macam, saya rasa I'm not the kind of person yang boleh cope dengan long distance relationship. Yeah, sorry Mila. Oh, so next project mungkin Kalau Mila pindah Malaysia, kita tahulah. So masih ada harapan. Tak adalah, main-main je lah. Jadi dalam masa 2 minggu saja, tak sampai 2 minggu, 12 hari, lebih 1 juta tontonan. Loufar, adakah you sudah menjangka tontonan sebanyak ini? Of course tak. Memang Loufar tak sangka sampai macam ni sekali. Satu hari dah 200,000 and everything. Macam
luar biasa. Saya nak terima kasih kepada peminat saya yang luar biasa itu, yang baru dilahirkan selepas, yang memang setia daripada saya daripada hari pertama dalam industri, dan yang fans yang baru wujud selepas Suri Hati. Dan mereka, gabungan mereka ini sangat kuat dan saya memang tak nak hilang mereka because they really make me happy. Okay. Mila, daripada hari pertama you menerima tawaran untuk berlakon bersama Lofa, adakah you sudah bersedia untuk dikaitkan dengan segala macam isu? Saya belum pernah predik apa-apa sih waktu Okay. itu. Cuman ya sebatas kerja aja, ditawarin kerjaan, ambil, datang, ngerjain, udah selesai balik lagi ke Jakarta. Tapi bila dapat tahu banyak orang macam sama-samakan lah. Ternyata di Lofa Jadi you suka? Tak stres kan? positifnya juga lah. Okay. Ke stres? Stres tak? Enggak stres. Enggak lah. Maksud true love itu sendiri, Lofa? Wow. Cinta sejati. Bagi Lofa. Dia betul ni sepatutnya dia menyenangkan. Maksudnya free you from everything, from worries, from kesusahan, because true love should be something yang easy, yang senang untuk you terima. Tapi kalau you dengan orang yang sentiasa bagi you stress, yang sentiasa bagi you yang ada trust issue, yang sentiasa bagi you masalah, itu bukan orang yang sesuai lah. Jadi adakah Lofa cuba menyatakan individu terdahulu memberikan you masalah, memberikan you stres? Tak, I tak cakap. You cuma Itu persoalan saya. No, true love, apa yang saya portraykan tu banyak benda positif dalam campaign. Very banyak happy moment, luahan antara dua. You can see the connection. You see, it's so easy. It happened effortlessly. At the end, the ending is I biarkan macam tu because I pun tak tahu jawapannya apa. Tapi if you ask me what true love is, it should be something yang free you from all the negative things. Boleh tak kalau saya katakan di sini, sambutan yang you terima kepada video itu sendiri adalah kesan daripada hashtag Lofatah itu sendiri? Ya, saya setuju. Fenomena Lofatah itu sendiri memberi impak yang besar kepada kejayaan True Love ni. Dan mereka merupakan penyumbang terbesar kepada kejayaan saya hari ini. Soalan terakhir, bila timbulnya hashtag baru, you sendiri tahu kan, adakah you rasa Comel lah, comel. pengaruh itu akan berkurangan? Tak adalah. Saya rasa macam zaman sekarang ni hashtag tengah in. Tengah ganding orang tu, tiba-tiba yang tu. Kadang-kadang dengan perempuan pun dia boleh buat hashtag dengan perempuan yang lain juga. You know, sama perempuan sama perempuan. So sekarang ni saya tak anggap hashtag sebagai satu benda yang besar. Cuma sekadar macam sampingan lah, sampingan. Jika dia yang kau pilih adalah juga pilihanmu, kau aturkan kisah hidup kami ke satu destinasi yang kau restui.